twino chwng agoi tongo. Abo ang khako masa musu abo tongnai no, abo to natural, abo kuno abo communal maya. Abo joto party on tongnai abo khai. Acha sir, Bubagra sao tai nasingni 2 mas wngya hwnkhe ba Delhi kaham positive response nwngbo jwlak sai tongo. Lukurok uansugo je choba kotor rok khlai tongo khe tai chal glak kha. Nong thani kunu ari ri ya man je Motha ni bisingtwi, Bubagra ni bisingtwi je manano kisaswk ei khebono amo hai rok. Chini clear chini vision, chini trust tei faith tongo je Bubagrani bisingtwi chwng Tiprasani constitutional solution je no chwng uansugwi chwng himo abo tini abo khna manai. Proshno wngkha je party in power ba je Government of India bo jokhon rwnani hinajak porjonto to manya. Chwng to democratic setup, democratic system no tongo. Tini no chwng separate state twi mane abo chwng manya, abo wngkha movement bisingtwi. Abo chini belai simi ya. Bharatborsho chwng hai bibhinno political party boni separate state, boni existence bagwi fight khlaikha, abo ma achievement wngkha. Hwnkhe chini bo tini abo khna mannai, tini BJP party government o tongo, bini somoyo boni time o boni tenure o maya hwnkhe tei kaisa government phai mano. Boni sonai bo chwng ma khlainai. Kendro sorkarni je positive mani amo kisa sukrup sachidi. Positive no. Bo mai positive abo. Positive bagwi no Bubagra bo Delhi thango, chini delegation bo thango. Onek somoi borok invite khlai phoro, onek somoi chwng appointment sanwi discuss khlaio. It's a process, a system of democracy. Na, sir, Bubagra to Delhi na Delhi, mane, motamoti thango, masio ekbar ekbar duibar to soi. O jaga bwswk jora to positive. Tabuk jora kuno negative ni kuno chini signal chini sai maya, positive signal. Tini abo khwnango. Ekta demand no achievement khaina thang hwnkhe abo time nao. Suppose, jekunu jinis chwng sok khlaikha hwnkhe, bwthai kainani bwthai rwna bagwi mai phano borkha hwnkhe, abo time nango mai bwthai buar bai munwi thangnani. Tarpor se onek process pore se mai rwna sokoi. Six todrup no ekta system, ekta example rwmani. Kaje chini je movement, abo gradually, abo chini je demand to manan digini tabuk twrwk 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 yapri se tongo ebong mannai. Khe chini trust, belief chwng khub optimism. Tipra Motha Party sudhu matro tabuk chwng appeal khlaio, Bubagrani leadership o, Bubagrani twi durmango thansa ma tongo, intactness ma tongo. Aboni bagwi teibo largest system o chwng perspective o chwng ma uansuk tai. Aboni bagwi chwng appeal khlaio je Bubagra kebono against o tabuk bo kok se, kuno political party against o bo kok se. Election o chwng contest ma khlai, fight ma khlai, system, democracy system. Kaje taklai borok ekta emon bhabe Bubagrano bini je Tiprasani existence survival fight o support khlaino chwng to tabuk 13 numbers of MLA mano, the second largest political party of the state of Tripura. Tabuk presently, okay, single, mane first ni tamo nai opponent party. Jar jonno chwng tini Tripura Assembly o je pradhan birodhi dol ni chwng swikriti mankha. Abo to onek bepar na, bo public support chara ta sombhob ya. Kaje agami dino chini public rok teibo patiently tong hwnkhe chini mo demand abo manai mannai abo chini bisas ebong chwng asa khlaio. Kajeno o bepar kuno confusion ni kok kwrwi, doubt ni kok kwrwi.